Апокшке ёвтнема. Арсян, сонзэ кунсолозь, эрьвась эйстэнк ледстясы эсензэ аванзо, сырькаензэ. Зярдо ожолгады лугась. Покш, сэрей потолок марто икельцькудосонть сильнаштсть колмонест. Женька, лелязо ды сырькаезэ. Вансть вальмава, кода сёксень ковгак а капшиця пиземесь начты ожо лопатне, кода эрязасто суликатнень ланга чийнить нусманя ведьбайтеть. Куватьс карми валомо, мерсь Женька. Сёксь, лекстясь Миша лелясь. Истя вана эрят-эрят, сы кулома чить, ды весе. Апак учо кортазь сырькаесь ды Миша марто Женька сеске варштасть лангозонзо. Ниле лаз ды мода, поладсь сырькаесь, тоначив мезеяк а саеви. А кудот, а кардазот, а ярмакот. Мезень кикс кевкстеви эрят? Мезть тосо кармат тееме, ули-арась тосо мезеяк? Мекев кияк эзь сакшно, эзь ёвтне, мерсь Миша ды таго педявтынзе сельмензэ вальмантень. Аздатано мезе модалангсо тееви, тон кевкстнят мезе тосо. Кияк а соды. Миша арсесь, кода ашти пизементь ало од кудозо, конанть латопрязо те шкас апак вельтя. Арсесь, зярдо несы тейтерензэ, конась нинзэ марто явомодонть мейле кадовсь аванть марто. Женька! пшкадсь нуцьканстэнь сырькаесь. Кулан, кармат лайшеме? Ки соды мезть кортась сырькай, апаркстомсь Женька ды велявтсь вальманть ёнов. Ужо, зярс эзить куло, эрят. Женька арсесь, мекс Алёнка а путни каршо вал сонзэ СМС-канзо лангс, арсесь, зярдо тетязо максы тензэ машинанть ды сырги шабра велев. Эно мезть тетень кортамс? мизолдозевсь сырькаесь ды варштась вальманть лангс. Ием онот зяро, мезть учомс, ансяк куломанть. Сырькаесь арсесь, мекс вальмало кодаяк ожолгады лугась. Сась ожоковось, валнынзе ожо тюссо килейтнень, ансяк лугась таго мекс кадовсь пижекс. Мезеяк, курок ожолгады, вельтяви ловсо ды тунда вельми мекев. Ансяк варштамс бу, зярдо ды кода. Сюкпря.